Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри Кӗслесен асамлӑ янравӗ фестиваль иртрӗ. Ӗлӗкхи инструментпа калас ӑсталӑхпа паллаштарма ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен музыкантсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кӗсле аваллӑхран килекен кӗвӗ хатӗрӗ. Унӑн пин-пин ҫулхи историйӗ вӑрттӑнлӑхсемпе, халапсемпе, юмахсемпе пуян. Кашни кӗсле хӑйне евӗрлӗ тата янӑраканни, чӗпӗтсе каламалли, клавишӑлли. Пӗр-пӗринчен вӗсем янӑравӗпе тата формипе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Халӑха кура та уйрӑмлӑхӗсем пур. Чӑваш кӗсли, сӑмахран, тӗрлӗ калӑпӑшлӑ, хӗлӗхӗсен шучӗ те расна пулма пултарнӑ. Марисем вара авалхи инструмента та хальхилле янраттарма пулнине шантарсах калаҫҫӗ. Фестивале пӗрремӗш хут 16 ҫул каялла ирттернӗ. Кӑҫал ӑна чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Фестивале йӗркелекенсем хамӑр чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫавӑн пек пӗлтерӗшлӗ кӗвӗ уявӗсем ирттерме май килни пысӑк чыс пулнине палӑртаҫҫӗ. Ытти хутшӑнакансемпе танах пирӗн республикӑри ҫӗршывӗпе паллӑ ача-пӑча ансамблӗ те фестиваль сцени ҫине тухрӗ. Шел пулин те, пирӗн Чӑваш Республикинче кӗслесесен ҫакӑн пек ансамбльсем, ушкӑнсем ҫуккӑ. Пирӗн, наверное, хамӑрӑн республикӑна мӗнле те пулсан кӑтартмалла пулнӑ пулӗ. Ҫавӑнпа айӑпӑр эреветпе кӗслесӗр пуҫне шӑпӑрпа, шӑхличпе тата ытти инструментсемпе кӑтартса пама пултаратпӑр. Наверное, ҫавӑншӑн пире чӗнсе илчӗҫ пулмалла. Кӗсле хӗлӗхӗ тӗрлӗ сасӑпа юрлани хӑй пӗр асамлӑх. Вӑл кашнин чунӗнче тӗлӗнмелле туйӑмсем ҫуратать. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал фестиваль шайӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырассинче иккӗленӳ ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.